Гөлшат апай, без һеҙҙе тапшырыуыбыҙға саҡырыуыбыҙҙы нисек ҡабул иттегеҙ? Ысын күңелдән шатланып, сөнки Тамыр менән беҙ бик күптән дуҫтарбыҙ. Шуға күрә инде һеҙҙең тапшырыуҙарҙы ҡарап барам, ысын күңелдән йүгереп килеп киттем. Хәлдәрегеҙ нисек? Аллаға шөкөр, һаумыһығыҙ, шул тиклем матур ҡыҙҙар йыйылған егеттәр менән бергәләп. Һаумыһығыҙ, Гөлшат Ахатовна, минең исемем Эльмира. Һәр кешенең бәләкәй саҡта хыялдары була. Һеҙҙең ниндәй хыял булды? Һәр ҡыҙҙың ҙур булып үҫәһе килә бит инде. Матур булып, мин инде уйлай торғайным, врач йәки уҡытыусы булырмын тип уйлағайным. Үҙемдең юлымды табып, тормошҡа сығып, һәр ҡыҙ кеүек аппаҡ күлмәктәр кейеп, туйҙар үткәреп, бәләкәс бәпестәр алып ҡайтып, ғаилә ҡорор һәм дә инде үҙебеҙҙең илебеҙҙә матур итеп, кешеләр менән аралашып йәшәргә тип уйлай торғайным, хыялдарым. Ул тормошҡа ашты тип уйлайһығыҙмы? Тормошҡа ашты тип уйлайым, инде әле ғүмерҙең яртыһы ғына итеп килә тип уйлайым. Шуға күрә ашыр, Алла бирһә, уҡытыусы йәки врач һөнәрен ала алманым. Үҙем инде бухгалтер, экономист һөнәрен һайларға тура килде. Шулай килеп сыҡты. Ғаиләм бар, бәләкәс бәпестәрем, ҡыҙҙарым үҫеп инде буй еткерҙеләр. Иң олоһона 20 йәш, икенсеһенә 18 йәш, бәләкәс ҡыҙыма 10 йәш. Һөнәргә килгәндә инде ысынлап та яҙмыш мине шул уҡытыусылар һәм врачтар араһында йөрөй. Һәм мин эшләгән эшем шул тирәгә бәйле. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, мин Айзилә булам. Миңә һеҙҙең ошондай һорау инде. Һеҙ бәләкәй саҡтан уҡ шулай көслөмө? Көслө тип уйлайым инде. Ысынлап та һине бәләкәйҙән беҙне көслө булырға өйрәттеләр. Ҡурҡып ҡалмаҫҡа, эштән ҡурҡмаҫҡа, беҙ ауыл ҡыҙҙары. Беҙ инде 3 километр ауылға мәктәпкә уҡып йөрөй торғайныҡ, төрлө сараларҙа ҡатнашып, ҡай саҡта бер үҙем ҡайта торғайным, шул юлдарҙан әле гелә иҫләйем шуларҙы. Үҙемдең эстән генә һөйләгән һүҙем: мин көслө, мин ҡурҡмайым, бәләкәйҙән үк көслө булғанмындыр тип уйлайым инде. Һаумыһығыҙ, минең исемем Зөлфиә. Әлеге мәлдә заман ҡатын-ҡыҙҙарын нимә борсой? Заман ҡатын-ҡыҙҙарына мин үҙемдең исемдән әйтәйемдер инде. Нимә борсой? Менә мин үҙемде ҡатын-ҡыҙҙарҙың көслө заттарҙан көслөрәк булып йәшәүе борсой. Замана ҡатын-ҡыҙҙары мин көслөмөн тип эштә дә бара. Күп кенә ваҡыт ғаиләләр тарҡала, әсәләр үҙҙәре генә балаларын үҫтерә, шулай бит. Һәм дә машиналарҙа да ҡатын-ҡыҙҙар елә, ҡырҙарында тормош иптәштәре, ирҙәре ултыра бит инде. Мин үҙемдең әлеге фекеремде, әлеге уйымда әйтер инем. Әгәр дә көслө заттар беҙҙең матур ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙҙы ултыртып йөрөтһәләр, ишектәрен асып сығарһалар, уларҙың йомоштарын бергә йомошашып йөрөшһәләр, ир-аттар улар барыһы ла көслө зат булып ҡалырға тейеш. Һаумыһығыҙ, минең исемем Әлиә, мин һеҙгә ошондай һорау биргем килә. Әлеге ваҡытта нишләп көслө ҡатын-ҡыҙҙар күбәйҙе ул? Мин әлеге ваҡытта ғына ҡатын-ҡыҙҙар көслөрәк булыр тип уйламайым. Сөнки электән үк батша замандарында ла, шул уҡ совет ваҡыттарында ла, һуғыш ваҡытында да көслө ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ булған. Улар уҡ бит шулай уҡ танкта да йөрөгәндәр, шулай уҡ тракторда да йөрөгәндәр. Улар бит инде беҙҙең батша бикәләр дә булған бит инде. Шуға күрә һәр замандың үҙенең көслө заттары булғандыр тип уйлайым. Һәм дә беҙҙең ваҡытта беҙҙең көслө генә ирҙәребеҙ дә бар, һәм ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ ҙа бар. Ни эшләп көслөрәк буладыр? Ҡатын-ҡыҙҙар үҙебеҙ ғәйепледер бында. Һин миңә кәрәкмәйһең тип күп ваҡытта ир-аттарҙы бит ташлап та китәләр, ҡыуып та сығаралар. Үҙебеҙ тырышабыҙҙыр, үҙебеҙ ғәйепле. Бына минең әсәйем әйтә торғайны, ғаиләҙә ирҙе ир иткәндә ҡатын, юҡ иткәндә ҡатын тип. Шуға күрә тормошта ҡатын-ҡыҙ ирҙәрҙе ир итә белергә тейештер тип уйлайым. Уларҙы күтәрә белергә кәрәк, уларға юл ҡуя белергә кәрәк. Күп ваҡытта беҙ үҙебеҙ көслө тип күп кенә яңғыш аҙымдар яһап ҡуябыҙ. Шуға күрә беҙҙең ир-аттарыбыҙ артҡараҡ планға китеп, ҡул һелтәп ҡуяҙар тип уйлайым мин. Шуға күрә әгәр ҙә ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ нәзәкәтлерәк,
булһа йомшаграк булһа, үзебезнең ир-аттарыбызды һез көсле дип алгарак итәрһәк, улар без көсле заттарбыз, ир-аттар күбрәк булыр дип уйлыйм. Тыңлайым. Һаумыгыз, минең исемем Солтанов Айгиз. Мин Елайыр районынан. Миндә шулай һорауым бар инде һеҙгә. Һаулыҡтары сикләнгән балалар бүгенге көндә һандары артамы, әллә кәмейме? Һеҙ нисек уйлайһығыҙ һәм ниндәй сәбәбе уның? Кызганычка каршы, статистика буенча ла күрһәтә, һәм мин үзем дә күрәм, игелекләре сикләнгән балалар, инвалид балалар һаны арта. Уның инде һөйләвен күп эҙләп китһәң, экологиядә инде һәм дә безнең кызларыбызның, һәм дә егетләребезнең киләсәккә бәпес алып кайтуга, һәм дә тормыш құруға саҡ ҡына еңелерәк ҡараудандыр дип уйлайым. Сөнки йәш саҡта беҙҙең бит инде бәләкәйҙән үк ҡыҙҙарҙы һин буласаҡ әсә дип ғаиләҙә үк күрһәтергә тейешбеҙ. Һәм шул уҡ кейемдәр һайлағанда ла, һалҡын көндәрҙә лә йыл итеп кейенергә өйрәтергә тейешбеҙ бит инде. Шуға үҙҙәрен һаҡларға да өйрәтергә тейешбеҙ. Сәбәптәр күптер инде ул. Шуға күрә ни өсөн икәнен генә әйтеп булмайҙыр. Һаумыгыҙ, минең исемем Илдар һәм минең һеҙгә шундай һорау бар ине. Мөмкинлеге сикләнгән балаларҙан иң тәүҙә атайҙар баш тарта. Ни өсөн ул? Шундайыраҡ бар ысынлап та, ни өсөн тип әйткәндә, беҙҙең арада бит инде инвалид балаларҙың менә күбебеҙ бит инде нинди бала икәнен белмәйһеҙ, шулай бит. Шуға күрә мөмкинлектәре сикләнгән бала туғас, бала тыуҙырыу йортонда йәки берәр йыл үткәстән поликлиникада бит инде әйтәләр, бына һеҙҙең балаға шулай тип, һәм атай-әсәй ҡурҡып ҡала. Ни өсөн атайҙар тәү сиратта ташлап китә? Сөнки уларға ваҡытында психологик ярҙам күрһәтелмәй. Әгәр ҙә беҙҙең бала тыуҙырыу йортонда, балалар поликлиникаларында, ошо төрлө перинатальный центрҙарҙа йәки ҡайҙа бына ошо диагнозда әйтәләр, шул ваҡытта беҙҙең ата-әсәләргә, ғаиләгә ҙур ярҙам күрһәтергә тейеш. Һәм аңлатыу эше алып барылырға тейеш. Атай-әсәй интернеттан ҡарай, ни өсөн андай бала туғанын да аңлап бөтөрәлмәйҙәр, уның нишләргә икәнен дә белмәйҙәр, шулай бит. Әгәр ҙә ярҙам күрһәтелеп, аңлатылһа, шул бала менән йәшәп була тип әйтһәләр, атайҙар юғалып ҡалмаҫтар ине. Ни өсөн тигәндә тағы ла ғаиләләрҙә ондай балалар туғас, атай кеше әсәй кешене ғәйепләй башлай. Бына һин шулай булғанһың, шуға күрә инвалид бала туған дип. Әсәй кеше атайҙы ғәйепләй башлай. Һәм дә бөтә туған тумасаһын уйлап, шунда бына һеҙҙең шул ваҡытта кемдер туған, бына был ваҡытта кемдер туған дип ғәйепләү эштәре бала. Әммә шуны үтеп ғаиләҙә, әгәр дә өҫтә әйтеп киткәнсә ярҙам булһа, атайҙар аңлаһа, алар ғаиләләрен ташлап китмәҫ ине дип уйлайым. Үҙемдең эшләгән эш дәүремдә булған миҫалдарҙан әйтеп китәм. Сөнки атайҙар аңлап бөтмәй. Рахмат. Һеҙҙеңсә улар иң тәүҙә кемдең ярҙамында мохтаж? Мөмкинлектәре сикләнгән балалар бит. Беҙҙеңсә тәү сиратта атай-әсәйнең йылыһында мохтаж. Бала нинди генә булһа да, атай-әсәйҙең һөйөүенә мәхрүм булырға тейеш түгел. Һәм улар ғаиләҙә булырға тейеш. Әгәр дә атай-әсәй уларҙы яратып, ҡулдарынан килгәнсә ярҙам итеп, тырыштырып, үҫтереп, ташлап китмәһәләр, иң тәү сираттағы шул ярҙамдыр. Һәм дә больницаларда бит инде төрлө реабилитацион үҙәктәрҙә атай менән әсә ҡулға-ҡул тотоношоп йөрөгәндә, ул үҙенең ата-әсәһенә кәрәклеген тойһа бала, ул үҙен ҡыйыу тота һәм дә алға ынтыла, тип уйлайым. Һеҙҙең таяныр кешегеҙ бармы? Кем ул? Таяныр кешем бар, тәү сиратта минең ғаиләм, тормош иптәшем. Минең ҡыҙым атларға ҡыйыныраҡ инде аңа, әммә ләкин 3-нче класста 4 һәм 5 билдәләренә генә уҡып йөрөй. Менә был инклюзивный мәктәптә уҡып йөрөй инде, инклюзивный образование алып. Үҙҙәренең тифтерҙәре араһында үҙен бер тиң тойоп уҡып йөрөүе, үҙенә аңа мәктәпкә керергә возможность булыуы, һәм дә инклюзивный образованияның әле эшләйһе эштәре күп. Ул тармаҡта шуға күрә минең уйымса, аңлауымса шулай. Айгөлдө мәктәптә йәберләгәндәре булдымы берәй ваҡыт? Айгөлдө йәберләгәндәр тип бик йәберләй алмағандарҙыр, сөнки беҙҙең был мәктәптә оло улым менән 2-нче ҡыҙым да уҡыны бит беҙҙең. Улар инде Гөлдәрҙе дә Иршатты да белгәс, улай бик ныҡлап йәберләгән кешеләр булманы тип әйтәм. Ауыр һүҙ менән әйткән булды балалар. Ни өсөн һин атламайһың, ни өсөн утыраһың, һин ялҡау тигән бит инде. Был ваҡытта беҙҙең Гөлдәр ҡыҙыбыҙ килеп, шул балағына әрләмәйесе генә, матур ғына итеп, аңлатма биреп,
бит инде ни өчен атламай, әйдә һиндә утыр, әйдә һине дә йөртәйек коляскада дип, уның аягы авырта, шуңа йөри алмай дип яйлап кына аңлаткас, инде хәзерге бүгенге көндә улай яберләгән һүзләр юктыр дип әйтәм. Һәм дә менә тәнәфес вакытында мин ул Айгөлне алып барган сакта күрәм, башка класстардан да килеп Айгөлгә күстәнәс биреп китәләр, яратып китәләр. Һәм дә менә уны коляскада этеп йөртергә кайһы бердә сират торалар. Мин инде Айгөлгә әйтәм, эттермә, үзең йөрет дип. Шуңа күрә яберләгән сактары булды, әлеге көндә инде булмас дип ышанам, ышангы килә моңа. Интернет селтәрдәрендә мына төрле социаль роликтар бар бит инде. Улар балаларга нинди йогынты яһай? Һез бит инде мөмкинлектәр чикләнгән балаларга төшерелгән роликта күрһәгез, һезнең үдегезнең ничек? Менә мин инде үзем балаларны елләтергә дигән ролик түгел, күптән түгел безнең мәктәптә ошо үземнең кызым менән Тамыр телеканалы төшергән ролик бар. Унда аның башкалар арасында хәмхур булмаенча яшәп укып йөрүен төшергән роликтар булһа, мин бик ыңгай караштамын. Чөнки һәр кем белергә тиеш бала ошо тормышта яшәргә хокуклы, башкалар кебек үк. Уның шундай ук теләктәре, уларның шундай ук Хыялдар. ул балалар шулай ук хыялланалар, шулай ук уйлайдар, шулай ук бит инде уларның да максаттары бар. Менә минем кызым бит инде ашарга бешерергә теләй. Башнаксы булам ти, үземнең ресторанымда басам ти. Ни өчен булмаслык, булырлык бит. Әгәр дә тырышса, ул бала булдыра дип уйлыйм. Шуңа күрә елләтә торган роликтар булуы да бәлкем әйбәттер. Кешеләрнең күңелләре бит инде барыбер уянырга тиеш, уйланырга тиеш, уйландырырга тиеш ул роликтар. Шуңа күрә мин ыңгай караштамын. Таланттар йондодлыгы һәм гүзәлкәй дигән конкурсларда һез уйлап таптыгызмы? Мин уйлап таптым. Мин уйлап таптым дип әйтһәм дә, була ысынлап та мин аның директоры булып торам. Без бит инде 5 ел дәврендә реабилитация үзәгендә эшләп киләбез. Һәм дә безнең бергә уйлаган балаларның мөмкинлекләренә карап, һәм дә уларның теләктәренә карап уйлап сыгарылган беренче таланттар йондодлыгы конкурсы. Ул республикада беренче тапкыр үткәрелде. Конкурс безнең балаларга алга максаттар куя. Уларның үзләренең талантларын күрһәтелә һәм дә сәхнәгә чыгулар өчен реабилитациядә, социализация улар үзләре аралашалар. Авылдардан күп киләләр бит инде, кала районнардан киләләр безнең республикабызның. Ул бала үзенең дипломын ала, һәм дә бүләген ала, дан минутын ала һәм кул сабыйлар ала бит инде. Әгәр дә таланты бар икән, без профессионал артистларны, профессионал укытучыларны сакырып, уларның үстерергә тырышабыз талантларын һәм дә ярдәм итәбез. Гүзәлкәй инде ул минеке һәм дә була, ул әсәләр өчен. Чөнки мин һәр вакыт әйтеп киләм, үземдән дә беләм, мөмкинлектәре чикләнгән балага ярдәм итер алдыннан тәү сиратта әсәгә ярдәм кирәк дип. Чөнки балаһы сирләгәс, әсә үзенең хатын-кыз икәнен дә оныта. Шуңа күрә без бу гүзәлкәй конкурсында үзебезнең матур әсәйләребезгә, уларның бит хатын-кыз икәннәрен ифләренә төшереп дигәк тә була, уларда зур сәхнәгә сыгарып, уларда конкурста катнаштырып, яшәү яме, яшәү ынтылышы өстәйбез һәм уларга киләсәктә максаттар куеп алга барырга ынтылдырабыз дип әйтәйемме. Һәм дә безнең ошо конкурслардан һуң хаклап алып калынган гаиләләр дә бар. Чөнки атайдар безнең әсәйләребезгә икенче күзлектән карай башлайлар. Һәм дә яңадан гашык булалар дигән дә була. Һәм атайдарга да безнең конкурс бар. Чөнки атайдар менән дә эшләйбез. Без яйның ямлы матур аенда табигать кусагына сыгып, атай һәр яктан маһир дигән кулинар ярыш оештырабыз. Бұл инде быел 4-нчегә үтә, һәм инде бөтә республиканың кала райондарынан киләләр, катнашалар, чөнки атайдар һәр вакыт эштә булалар, үзләренең гаиләһеннән ситтәрәк булалар. Бұл конкурска килеп, бундай гаиләләрнең күп икәнен күрәләр һәм дә үзләрен бергәләп шунда ошо гаиләдә балаларының тәрбияләү эшендә катнаша башлайлар һәм дә арттырып әйтмәм. Бuna ир-егеткә карьера төзергә авырракмы, хатын-кызгамы? Так. Ул ир-егеткә яки хатын-кызга дип әйтһәң, бана үземнең күзлектән карап әйткәндә, хатын-кызга гаилә менән карьераны бергә алып бару авыррак дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, гаиләдә бит инде бәләкәс бәпестәр алып кайтһаң, хатын-кыз бит инде декретта китә, шулай бит. Берничә елга югалып тора. Буны эш бирүселәр бик яратмайдар бит инде. Һәм дә улар карайдар, әгәр дә балаһы бар икән, эшкә алмаска тырышалар, чөнки ни өчен дигәндә, бала сирләргә бит, больничныйларга китә дип әйтәләр бит инде.
Шуға күрә хатын-кызларга гаилә менән карьераны бергә алып бару кыйнарактыр дип уйлыйм. Әгәр дә максатлы ир-ат булһа, ир-аттарга карьераны эшләү еңелрәк. Шигет һеҙ эш тип сапҡанда асыуланғаны бармы? Мин гел эш дип сапмаҫҡа тырышам. Асыуланасаҡ инде ул тормош иптәш, ул бит беҙҙең ғаиләнең башлығы. Шуға күрә мин ни тиклем эшем күп булһа ла, ни тиклем ашыҡһам да, иртән китер алдынан балаларым тороуға, ҡайнар аш бешкән һәм инде сәй ҡайнаған булырға тейеш. Ял көндәре булһа, улар тороуға инде ҡоймаҡтар бешереп китергә тырышам. Ни тиклем ашыҡһам да, ни тиклем эшем күп булһа ла, ғаиләм минең беренсе урында. Шуға күрә баштараҡ эшләй башлаған саҡта минең эшемде аңлап бөтмәгәндә тормош иптәшем асыулана ине. Сөнки минең эшем ҡасан ҡайтырын, ҡасан китерен белеп булмай ҡайһы берҙә. Хәҙер инде бик аңлай һәм асыуланмаҫҡа тырыша. Арыған саҡларығыҙ бармы? Арыған саҡтарым бар. Әгәр ҙә эш уңышлы барһа, һәм дә минең эшләгән эшемдән башҡаларға ярҙам булһа, ул арыу һиҙелмәй. Бына шундай минуттар була. Ҡайһы берҙә индәшкән кешеләр аңлап бөтмәй бит инде. Ярҙам итәм тигән кешеләр ҡайһы берҙә сәбәптәрен әйтмәйенсә ситкә китә. Шуларҙан арығаным бар. Һәм дә ул бик ҡыйын. Булай миңә мөмкинлектәре сикләнгән балалар менән ғаиләләр менән эшләргә бик оҡшай һәм дә мин унан бик кинәнес табам. Бына һеҙ һөйләйһегеҙ бит инде эш дип. Иршат беҙҙең тәүге булыбыҙға иптәшем нисек Ирек дип әйтеп киттем бит. Ирек һәм Гөлшат. Иршат бит инде килеп сыҡты. Гөлдәргә инде Гөлшат, Гөлдәр яҡын бит инде. Анан һуң инде бына әйтеп китәм килә, беҙҙең Гөлдәр тыуған ваҡытта Гөлдәр Ишҡыуатова бик матур, бөгөнгө көндә дә популярный йырсы бар. Шуның йырҙары бик күп радиодан йырлайҙар ине һәм дә шуның өсөн дә Гөлдәр дип ҡуштым һәм инде Гөлшатҡа яҡын дип ҡуштым. Айгөлдө беҙҙең ғаилә советы бик күп оҙаҡ уйланы һәм дә Айгөл беҙҙең төндә тыуған ҡыҙға булғанға күрә лунный цветочек Айгөл дип ҡуштыҡ. Һеҙ ниндәй спорт менән шөғөлләнәһегеҙ? Ниндәй спорт менән шөғөлләнәм? Шәбит ватлап йөрөү ул спорт буламы? Быстрая ходьба. Спорт төрләренең инде төрлөһө конькида да йөрөргә тырышам, ҡышҡылыҡ, велосипедта да йөрөргә йәйгелек тырышам, һәм дә бассейнға йөрөргә ваҡытта инде, һәм дә бына атлап йөрөү. Кискелек беҙ иптәшем менән бик шәп итеп атлап йөрөргә тырышабыҙ инде. Шул бик ярҙам итә. Минең үҙемдең бит инде бәләкәсте күтәреп йөрөгәстән позвоночниктар да ауыртып китә, бына бик ярҙам итә. Балаларығыҙ кемдән нығыраҡ шөрләй, һеҙҙәнме, әллә атайҙанмы? Шөрләй микән алар, белмәйем. Мин инде күберәк балаларҙы тәрбиәләгән саҡта, русалап әйткәндә икономи пряником бит инде. Мин уларҙы бик яратып та итәм. Шулай ҙа беҙҙең һәр ваҡытта сыбыҡ эленеп тора, әле дә беҙҙең ғаиләҙә бер-беребеҙгә ышаныу менән ҡарайбыҙ бит бер-беребеҙгә. Һәм мин инде бала ни тиклем ҡурҡһа, дөрөҫөн һөйләргә, ул үҙендә алдаша башлай бит инде. Шуға күрә мин һәр ваҡыт әйтәм, әгәр дә үҙегеҙҙең ҡырын эштәрегеҙ булһа, килегеҙ һөйләгеҙ ваҡытында дип өйрәтергә тырышам. Уның өсөн инде балалар шөрләргә тейеш түгелләр, ата-әсәһенә ышаныс менән ҡарарға тейештәрҙер дип уйлайым. Әлеге мәлдә һеҙҙе нимә борсой? Әлеге мәлдә нимә борсой? Әлегә күңелем борсомай. Бик матур итеп һеҙгә ҡарап һоҡланып ултырам. Шундай үҙебеҙҙең Башҡортостаныбыҙҙың матур ҡыҙҙары, егеттәре, шундай матур аҡыллы һорауҙар бирәләр тип уйлап, шатланып ултырам. Күңелем әле бер нимәгә лә борсолмай. Һеҙҙең етешһеҙлегегеҙ бар тип уйлайһығыҙмы? Етешһеҙлегем? Бар. Һәр ваҡыт һуңға ҡалам. Һәм дә һәр ваҡыт ғәфү үтенәм. Күп ваҡыт ашығып, ҡайһы берҙә хаталар яһап ташлайым. Шуны ҙур етешһеҙлек дип уйлайым. Ҡабат күргән төшөгөҙ бармы? Бар. Тауға менәм. Ҡайҙалыр бейек тауға менәм һәм дә тырышып-тырмашып менеп етәм. Шул төштө күп ваҡыт күрәм. Ул ҙур эштәр, ҙур йөкләмәләр алып эшләй башлаған ваҡытта шундай төштәр күрәм. Ысынлап йә йығылып төшәм ҡайһы берҙә. Шул төштө ҡабат-ҡабат күрәм. Һеҙҙе алдағандары бармы? Алдағандары бар. Мин уларҙы инде ғәфү итәм. Сөнки шулай кәрәк булғандыр шул ваҡытта тип. Был тормошта һеҙҙең берәй нимәгә ныҡ аптырағанығыҙ бармы? Аптыраған саҡтары күп инде ул. Аптыраған саҡтар күп. Бына үҙҙәренең балаларын
мөмкинлектәре сикләнгән дип, суп контейнерына һалып киткән әсәләрнең бәгырһезлекләрен аптырайм. Һәм дә гаиләләрен сынап та шундай авыр минуттарда ташлап киткән атайларга ла аптырайм. Һеҙгә берәй ҡасан ныҡ ҡурҡыныс булғаны бармы? Бар, ҡурҡҡаным бар. Әгәр дә ныҡ ҡурҡыныс була, әгәр дә тормош иптәшем эшенән ҡайтмайынса оҙаҡ ҡалһа, или телефонын алмай торһа, или йәки балалар ниҙә булмаһа, телефонларын алмайынса ҡайтмай торһалар, юғалһалар, ныҡ ҡурҡам. Һәм дә ҡайтҡас инде илай-илай әйтәм, ниңә телефоныңды һүндерҙең тип, үҙемдең яҡындарымды юғалтыуҙан ҡурҡам. Һәм дә әсәйемә әгәр иртән шылтыратып, телефонды алмай торһа, ныҡ ҡурҡам. Шуға күрә һәр ваҡыт уның тышҡа сығып китеп, эш менән мәшғүл булғансы шылтыратырға тырышам. Йыш ҡулланған һүҙегеҙ ниндәй? Алла бирһә, Аллаға шөкөр, барыһы ла әйбәт булыр, тырышырға кәрәк, алға барырға кәрәк. Шулайҙыр. Хоҙайға һеҙ йыш мөрәжәғәт итәһегеҙме? Хоҙайға мин йыш мөрәжәғәт итәм. Әле бына һеҙ һорау биргән һайын эстән генә Аллаға шөкөр был һорауны яуап бирҙем бит әле тип уйлайым. Ысынлап әйткәндә, ныҡ ышанам, сөнки Хоҙай бар ул, беҙне бәләкәй саҡтан әсәйемдәр өйрәткәндәр. Өҫтә бик ҙур көс бар. Уға һөйләшергә кәрәк, һорарға кәрәк. Ул үҙеңде һәр ваҡыт һинең эшеңде ҡарап, уйлап тора бит инде тип. Шуға күрә мин иртән торғанда да, һәр эшемде башлағанда да өндәшәм, һорайым, рәхмәтемде дә әйтергә онотмайым. Сөнки бәләкәс сирләгәс, Ҡөрьән китаптары алып уҡый башланым, һәм дә мәсеткә дә бик йыш йөрөргә туры килә. Яҙмыштан уҙмыш бармы һеҙҙеңсә? Яҙмыштан уҙмыш бармы? Яҙмышты беҙ үҙебеҙ теләйбеҙ, эшләйбеҙ тигән һүҙҙәр бар инде. Шулай ҙа мин уйлайым, яҙмыштан уҙмыш юҡтыр тип уйлайым. Һәр кемдең маңғайынан яҙылған кеше шуны үтергә тейеш. Шул үҙеңдең тырышлығың һәм үҙеңдең эшләгән эштәрең, уйлаған уйҙарың бит инде тормошҡа ашса яҙмыш ҡушыуы буйынсаҙыр шулай булалыр тип уйлайым мин. Ә һеҙҙе нимә бәхетһеҙ итә ала? Вай, ҡурҡыныс һорау бит әле ул. Мин яуап бирмәйем был һорауға, яраймы? Ярай. Сөнки Алла һаҡлаһын, бәхетһеҙ булырға яҙмаһын. Үҙеңде бәхетле итеп тойоп йәшәргә яҙһын. Шуға күрә мин һорауға яуап бирмәйем. Ҡурҡам. Ярай. Гөлшат апай, ҡатын ҡыҙға бәхетле булыр өсөн нимә кәрәк? Тәү сиратта һау-сәләмәт булырға кәрәк. Һау-сәләмәт булып, матур итеп йәшәргә кәрәк. Һәм үҙеңдең донъяға, ҡатын-ҡыҙ булып тыуыңа кинәнес алыу үҙе бер бәхет. Яратып, яратылып йәшәү, үҙеңдең тормошта кәрәклегеңде тойоу, оло ҙур бәхеттер тип уйлайым. Һәм дә үҙеңдең туғандарың, яҡындарың, ғаиләң менән бергәләп, иҫән-һау йәшәү үҙе бер бәхет. Ә һеҙ үҙегеҙҙең иң бәхетле көнөгөҙҙө иҫләйһегеҙме? Бер генә көн түгелдер инде улар. Иң бәхетле көнөм мин үҙемдең тормош иптәшемде осратҡан көндөр тип уйлайым. Һәм дә иң бәхетле көндәрем оло улым туғанда, ҡыҙым туғанда, бәләкәс туғанда, һәм дә бәхетле көндәрем Аллаға шөкөр күп. Ә бәхет ниндәй төҫтә? Бәхетме? Аҡ төҫтә. Аппаҡ ярған саф ҡарҙар төҫөндә, аҡлыҡ төҫөндә, паклыҡ төҫөндәдер тип уйлайым. Гөлшат апай, беҙҙең менән осрашыуға килеүегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Минең инде теләктәрем һеҙгә, һеҙҙең ғаиләгеҙгә беренсенән һаулыҡ теләйем. Икенсенән башлаған эшегеҙҙә уңыштар. Һәм үҙегеҙ ҙә шундай сибәр, матур күңелле булып ҡалығыҙ. Рәхмәт. Һеҙгә дә үҙебеҙҙең Башҡортостаныбыҙҙың төрлө төбәктәренән үҫеп матур итеп килгән матур ҡыҙҙарыбыҙға, егеттәребеҙгә, үҙебеҙҙең телебеҙҙе белгән егет ҡыҙҙарыбыҙға тағы ла бер тапҡыр уңыштар, шатлыҡтар, бәхеттәр теләйем. Тәү сиратта һаулыҡ, ата-әсәйҙәрегеҙҙе яратып, туғандарығыҙҙы яратып, йәшәргә яҙһын, үҙегеҙҙең юлығыҙны табырға кәрәк һәм маҡсаттар ҡуйып алға барырға. Үҙебеҙҙең илебеҙҙең кәрәкле ҡыҙҙары, егеттәре булып үҫеүегеҙне теләйем. Һәм дә бына һеҙ миңә һорау бирҙегеҙ бит, кем көслө, кем көсһөҙ дип. Көслө ҡатын-ҡыҙмы, ирҙәр ҡатын-ҡыҙмы? Барыбыҙ ҙа көслө булайыҡ. Егеттәребеҙ ҙә, ҡыҙҙарыбыҙ ҙа көслө булғанда ғына үҙебеҙҙең илебеҙ алға барыр һәм беҙ үҙебеҙ бәхетле булырбыҙ дип уйлайым. Шулай бит? Рәхмәт. Рәхмәт һеҙгә. Һеҙгә дә рәхмәт. Мин был осрашыуға килгәндә ҡаушап ҡалдым.
Балалар бит инде булар ни уйлайдар шуны әйтәләр. Һәм шул ягы менән аерылып тора, һәм алар эскерһеҙ. Уйлаган шуға күрә бик оҡшаны, һәм һорауҙары ла бик ябай, тормошсан. Шуға күрә күңелемдә ҡалдылар инде. Гөлшат Ахат ҡыҙы миңә бик оҡшаны, ул беҙҙең бөтә һорауҙарға ла яуап бирҙе. Ул менә ошо студияға инеү менән уның яғымлы көлөүе һәм уның шундай матур итеп ҡараған күҙҙәре беҙҙе әллә ҡайҙа сихри донъяға алып киткән һымағыраҡ булды. Шундай йомшаҡ күңелле, яғымлы кеше итеп күренде һәм Уның менән осрашыу беҙгә бик ныҡ оҡшаны һәм күп нимә үҙебеҙгә алдыҡ инде. Уның йылмайыуы һәм күңелдә ҡалды минең. Мин ошо тормошта бик тырышып һәм бирешмәй, ауырлыҡтарға бирешмәй йәшәргә кәрәк нимәне аңланым инде. Һеҙ көслөмө тип һоранылар бит инде. Мин үҙемде был һорауға бик үҙемдән һорағаным юҡ ине. Ысынлап та бөгөн һорағас, үҙемде уйлап ҡуйҙым. Ысынлап та мин көслөмө тип уйлап ҡуйҙым. Әгәр ҙә һорағас, көслөмөндөр инде, Аллаға шөкөр. Солтан Вәйгиздең рәтен һайлап алдым, бигерәк матур төшөргән. Ысынлап та шул тиклем матур микән дип ҡарап торам. Тормошонда инде ауырлыҡтары булмаһа ла, мин Гөлшат апайҙы йомшаҡ күңелле, бик яҡты йөҙлө итеп төшөргә тырыштым. Ул әйтте бит инде, кеше ниндәй көслө булырға тейеш һәм уның әйткән һүҙҙәренә беҙ ҡолаҡ һалдыҡ. Ул көләс кеше тип әйтә алам. Ул миңә бик оҡшаны. һүрәтемде шундай асыл төҫтәр менән эшләргә тырыштым. Үзенең менә характерына ҡарата инде. Уға беҙ инде оҙон ғүмер һәм ғаилә бәхете генә теләргә ҡалды.